Labdien! Jā, labdien! Tas prūsas, ka taļvidas mēs mazamai vaitēt vajadzas tam, kaigi tu bei vaiduns ez prūsas, kan bilan, bei kavicast tvais prūsas, kas bilas pagausinis. Kadam staprei pala, bei katu maz būt vai vidāja nunt, kvai internetu, anga asņu veida kvai. Kaigi tu mēri kavicas tvais pagausinis? Pagausinis mazi vai būt vai pirms dau ainult kvidans penkens metans. Es beju envidāvuns artikelan. Es esmu tan, kai, kai bija pēc atin, kai Baltiskas bilas, tainas bāreisiens bilans, indo-eiropeiskans. Bez tādanas pagauvu turit un interesan. Anga, stāsta tikram. Stadanas jau pagauva laukīt un, leiteviskan bilan. Bet stadana nav pala prūsiskan bilan, pats dau, ka vidans usjans mensins. Aha, un pagausiņu vidēja artikelan, bet pa vidans usjans mensins pagauvans jau mērit vai za prūsiskan, ja? Es biju jau palmons, jā, kai prūsiskan bilāst givā. Kā es manas stan dabar terpauju, bet, pirms daudz stanas turēju, es nebiju vaiduns, kā prūsiski bilāst givā. Es turēju interesanti ar leitaviskan, lataviskan, zemaitiskan, Jā, dar leitaviskan tu pagauvuns makintuns biskin angstis, jā, bet jau biskin mazai, ka nekā bilītu leitavisk. Jā, dar te novas prūsiskan bilan vaidā valns nikai leitaviskan. Jā, mēs esam teinojen leitavi, bet anga tu šandien ainult, kvai bandauns vai tēt vai leitaviskai? Jā. Es biju bandāvans. Es tev vidans gruntis pavīsteni. Aha, en kovic mu bejs stadiktu en stesmu muzeju anga en taļvidasnas turmu? En abans, deiktans. Estvendis... Bet dīgi en pārdotuve en... En kalpabūtu. Kalpabūtu, jā. Jā, kaigi tu mēri? Angas manis papresta, kadam tu bilīvans leitaviskai? Jā, te neisen men pagaunie bilītin leitaviskan, bet stadanas, sorry, English. Begi, es nitēt laban vaidā. Tu jau ne papresta, ka te neetrā, jā? Es papresta, ader menējast brendu etrātuvei, te neimans, tēt laban. Te neainen reiz nīs palē etrātuvei? Nī, es beju etrāvuns, ader, te ir insais. Insais, jā. A kā vidus tven bija situācija, kai pravirēja arvis, kai trātvei insais adara ilgais? Tven bija eze biletins. Kad es biju bandāvuns kaut un biletins, es pagauva leitaviskai, menēja trāja leitaviskai, bez tadan jau kanika, bija prasīvusis, es nekirdēju arviskais. Tas ir paganas prasīja, engliskai pa antrint, un kā es mazīlēju pa prestun, bet, stadan es pants daustandīgi biskin leitaviskai. Kā jūs tu mazingi tad ilgi vaitēt vai za biletams? Tu prasīvams keli, kai nav bilets... Ne, stvenast, kita vidiskas kainas per studentins, per, malnīkans... Jā. Per malnīkans ne praveru platīt vai per vadinasi, anga praveru? Praveru, kitan kaina, jā. Aha. Keli, kai nav tāda vidasnas turmane lesvi? 80 eiro. 80 eurai, aha. Labi. En tālu vidasnas, en stan Gediminas. Gediminas garbas turmane, jā? Stven bija, mane pervadinas, 8. 8 euro, jā. Aha.
ko ypatinga tulsangain turmo un tik tāļu dasnasangain stresmo muzeju un Gediminas kalnu garbu. Stāst Brendu et Rātvei. Nu, en Gediminas stan turman be garban. Nu, stven laban panoraman, kai visanast tauvu, visans butans tu maz vidat un tauvēsis. Ader, tāli dāsnas turman, stan visanast, tāli izpratīgi. Jā, bet stadan te bija praveru, kaigi zoomint un kai tu nazivai. As veida, kai te nustvenās ta vida po viska izmaņas mazi pereit vai prej suban krākstam. Tur prej rīstuns, kai gen garbāmans, bet mazi eit vai prej suban krākstam, ik tu platīv un stuls per stam visam. Jā, es biju. Bet mazingi sindīt vai, bet nākins detam, kai gitēnu, en suban krākstam, bet tu lans mani speciāli eit, sagīt un, Au imsenien, jā, pēc tam, kai tu sindanā turmas krākstan, bet edījās normāli. Es tani biju bandāns. Pēc tam pradara tūls platītvēs, netmeri. Jā, mene protams, jā. Ader, es ir niklai tīlai. Te digi kitais manis, digi mazi sāktvei. Es esmu turmu. Es neveidas, ainut, ka vidans moderniskans pavistens, nekīgi su sen parašūtans anga. Es neveidu, kaigi visans tā bilīten. Te es par stūlam visabidas, kai kaitais. Es biju vidāvans plakātan, jā. Ader, es biju vidāvans tā rezistan, ka tu biji gardavans rezistans, au imseņans. Jā, labi, jā, tvartintunsi preistan tēman, ezat vaisa pagausiņan stven tu en Madāni, en stesmo, en ka vide regioni stāst Vidzeme, anga? Vidzeme. Aha, pre Araikans sen Latigālan, ja? Jā. Jā, aina vidans tben, tu maz būt vai stesmo deiktum, nesparstulam, kā mazēji vidāt, un, es bilai izārvis, ko es prūsans. Es tā nevidam interesanti, begi, kādan zmanis meni bilai ez stan suban, tas prasisnis, kaigi as pagauns, es nemaz Rātvei, begi, es neturēju pagausiņins, tas pagan meni est interesanti prasitan izskitan zmanins, kaigi tenei pagausis, kaigi tenei jautja. Stanu pavīsten, begi, maisa pagausiņis nebei, begi, as te kaigi es stan visadan veiduns, bet tere geiduns, kādan jau ast šī situācija, kad virs pargubusi šī situācija, kad ainuns meni virs bilīvuns, virs pagalbuns es bilan. Tas pagani, stamini ast interesanti digi, kaigi sen kitan zmanins bei, tu prasti vidai artikelan, ja? Pre pirmania es vidai artikelan, bez tanas turēji interesan, es ko itēji zināt un anga stāst tikran, anga ne. Bez tadanas pagalva laukitun, pagalva kanika, kurtun, pre pirmanisna laukitun mirdans, iz baltiskans bilans, be laukitun tadīgi, iz sanskritan, iz kitans indo-eiropeiskans bilans. Be, pansdau, ka vidans, jā, usjans mensins savu palakai, tadīgi prūsiska bilāst givā. Stavīts prasts pagausinis. Tu vidēs tven, kad nas bija māls, mēs dabar neturējām interneta, nevis tam skēdus. Jā. Bez sports interesanti, kā praverēja lūkīt un ainunt, ka vidāns apuns anga informācija no ritavingi, izgyvens zmanins anga izlaiskans. Tas pagan visan bija kita vidiski, be praverēja prasīt un ainunt un gyvan anga tans veida ezastan. Tas pagan... Tas pervadina sports brendu. Sports brendu, bet jā, maisa situācija bija stovida, kai es turēju stovidan laiskikan, prūsiskan gramatikin, bet meni
bei ni sports eisku. Nu, ast laisks neast gīvs, laisks ast, nu, pavists, bet ez stanas mēri. Angast vi ast informācija ez gīvan, pavistin, kai mēs, nu, ainuns arvis, kai jau vaitai, bet tulan vaitai angast stāst ar teoriją. Bet ez stanas vismēri mums. Kaigi meni paprastun, be einen reizanas javan sentensiljan, be es estan visan, es estan probleman pagauns vaitiat visen ainut, ka vidan zmanin. Aga kelli metans tuvus tedam turēji. Nu, maz būt vai 70, 80, ka nekas to vidan, be es jau ka vidan kerdan, es estan visan jau mērivans, be mērivans, a dar nevaidons, kaigi meni sta au paltun, begi. Nu, tu vidas ten en laisku ast adresi, be praveru imtun papīran, be pisatun laiskan, be mestun stan laiskan, kastanan be geistui, na etrasanie. A dar stas par cilgai, be as nevaidas stan zmanins, nezina, be biskin, nu, kaigi baivis, kan pisatun, ainunt, ka nika prasītun. Nu, tas paganas nevaidons, kaigis, be javuns ainan reizan enten Siriju, be pagauns bilītun, vai teatvai sen ainut, ka vidan zmanin ezastan problemam. Nu, bez tas zmanins bila šveida, arvis, kai, ja, as zmanis, ka vidai bila, ja sups bei vidavuns, as bila kaigi, kvei, tans izrai, nu, as vidavuns, kai, as tavids, bez tavid zmanins, tans beist ven, be pans dau tans izgubuns, gatvin telefonit, vai, nu, mai būtų tu, vai, nevaida, kaigi angstais bija situacija, kai praveru telefonas būdina, eit vai telefonas